Aeroportu Rota do Sândalo Oekusi sei hetan sertifikasaun iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, hateten serimónia restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 23 iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, governu mós sei sertifika aeroportu Rota do Sândalo Oekusi. Sertifikasaun ba aeroportu ne'e sei kontribui ba ekonomia iha rai-laran, tanba sei loke dalan ba viajen internasionál sira, liuliu nasaun sira iha Ázia atu bele mai Timor-Leste. Maibé ha'u hakarak dehan ba imi katak aeroportu, ha'u espera katak iha dia 20 de maio, 20 de maio, dia de restauração da independência, ita bele halo, bele simu sertifikasaun ba aeroportu ne'e, ba aeroportu ne'e bele sai aeroportu internasionál. Iha 20 de maio. Tanba ita kuandu loke ona aeroportu, ema sei barak mak mai Oekusi, entaun, para bele halo akumula ema iha aeroportu, tenke halo imigrasaun ne'e, tenke halo servisu lalais. Bainhira ita hetan ona sertifikasaun de aeroportu internasionál, ita sei tau polísia de imigrasaun, sei tau alfándega, ne'e customs, iha ita-nia aeroportu internasionál Rota do Sândalo. Daudaun ne'e, autoridade RAEOA sira komesa hadi'a fasilidade sira iha aeroportu laran, no mós sei kapasita tékniku sira ne'ebé servisu iha aeroportu laran. Ita tenke hadi'a buat barak, tenke hadi'a raio-X, tenke hadi'a garba rata. Garba rata rua ne'e, imi hatene ne'e gasta osan hira, rua de'it, 10 milhões de dólares. Rua de'it. Buat ida ke ita bele gasta osan uitoan de'it, garba rata rua ne'e 10 milhões de dólares. Ne'e ami hadi'a hotu ona, sei to'o tempu ida ke kuandu aviaun mai, ita lalika lori be eskada ba to'o iha laran, aviaun enkosta de'it, bele. Agora, naturalmente ke ita tenke prepara maka raio-X, para hodi check ema nia sasán, agora bele halo ona. I la'ós ida-ne'e de'it, ita tenke prepara mós ita-nia pesoál. Tanba ne'e maka ha'u haruka ita-nia tékniku 45, señór asesór Nídio Lobato maka akompaña rasik sira ba iha Makassar, iha Sulawesi, para sira simu treinamentu. Tanba ita tenke treina mós ema ba iha torre de kontrole, aviaun atu tun, nia tenke, ita tenke tau ne'e ho tempu uitoan, maibé agora ne'e aviaun tun ho de'it sistema ne'ebé sira monta iha aviaun nia laran. Aeroportu Rota do Sândalo Oekusi konstrui iha tinan 2015, kompleta ba edifísiu check-in, torre kontrolu, moru, terminál no kafetaria, ne'ebé responsavel husi kompañia internasionál PT Waskita Karya husi Indonézia. Aeroportu ne'e gasta osan millaun 119 no inaugura iha loron 18 fulan Juñu tinan 2019. Agostinho da Costa, GMN.